Innuttaasut Tiliumut saaffiginnittartut ukiup ataatsip ingerlanerani affaannanngorsimapput. Tamannalu oqaaseqartartup tupaallaatiginnagu oqarpoq. Vi er ikke overrasket over det, men vi håber på, at det Tupaallaatiginngilarput, maannakkulli pitsaanerulernissaa neriuutigaarput. Pingasunngornermi Qanorooq nutaarsiassiinitta naalernerani qaqqami 1300 meterisut portutigisumi katittut takusaqarfigissavagut, isiginnaarluarisi. Innuttaasut Tiliumut saaffiginnittartut ukiup ataatsip ingerlanerani affaannanngorsimapput. Innarluutilinnut oqaaseqartartoqarsimannginneq saaffiginnittartut ikilinerannut pissutaaqataasinnaasoq oqaaseqartartup nassuiaatigaa. Tiliumut saaffiginnittartut affaannanngorsimanerat ukioq kingulleq maajimiit septemberimut Tiliumi oqaaseqartartoqannginneranik ilaatigut pissuteqarsinnaasoq oqaaseqartartup nassuiaatigaa. Det var i den periode, Tilioq Pissutaasinnaasut ilagaat aamma kingunerisaanik paasititsiniaalluni angalasoqarnikuunngilaq. Sineriammi paasititsiniaareernermi innuttaasut naapinnerisa kingorna Tiliumut saaffiginnittartut amerlanerulertarput. Taamaammallu saaffiginnittartut affaannanngorsimanerat Tiliumiit tupaallaatiginngilaat. Vi er ikke overrasket over det, men vi håber på, at det Tupaallaatiginngilarput, maannakkulli pitsaanerulernissaa neriuutigaarput. Ukioq kingulleq saaffiginnittut 128-usimapput. Saaffiginnittartunullu kiffartuussineq nukittorsarniarlugu maajimi atorfinitsitsipput. Så har jeg valgt at styrke netop Innuttaasunut siunnersuisarnerput nukittorsarnissaa toqqarpara. Taamaammallu Tiliumi isumaginninnermik siunnersortimik atorfinitsitsivugut. Tiliumiillu neriulluarfigineqarpoq. Jeg tror, det kommer til at gøre en stor forskel, fordi hun Piffissaq tamakkerlugu sulisussaanera pissutigalugu sunniuteqangaatsiarnissaa naatsorsuutigaara. Sulisooreersummi saaffiginnittoqartillugu kiffartuussisarnikuupput. Ajornartorsiutit saaffiginnissutigineqartartut taakkuujuartut Anja Høne Nielsen nassuiaavoq. Det vi kan se, selvom at Naak 2020-mi 2021-milu saaffiginnittut ikileriaraluartut ajornartorsiutit saaffiginnissutaasartut assigeqqissaaraat takusinnaavarput. Tiliumut saaffiginnissutaasartut ilaat tassaapput innarluutillit pisinnaatitaaffimminnik nassuiaaneqarnissamik pisariaqartitsillutik saaffiginnissutit. Soorlu kaassuartakkamik pisariaqartitsinermi imaluunniit allatigut atortorissaarutinik pisariaqartitsinermi. Ukioq mannamut Tiliumut saaffiginnittut 45 angusimaleraat Anja Høne Nielsen naggasiivoq. Vi kan se, at der er Saaffiginnittut amerlisut maanna takusinnaavarput. Pingaartumik isumaginninnermut siunnersortip sulilernerata kingorna. Tassalu sapaatip akunneranut ullunit amerlanerusuni ulluuneranilu saaffiginnittoqarsinnaalernera nalunaarutigineqarnerata kingorna saaffiginnittut amerlipput. Tilioq 2018-imi Sisimiuni ammarpoq. Maannamut innuttaasut saaffiginnittut 742-usut Tiliup ukiumoortumik nalunaarusiaani kingullermi saqqummersumi atuarneqarsinnaavoq. Oqarasuaatit angallattakkat atorlugit Danmarki nunattalu akornanni sianernermi akit apparterujussuarneqartariaqartut danskit nunani avannarlerni suleqateqarnermut ministeriat Flemming Møller Mortensen isumaqarpoq. Taamaammat oqarasuaatileqatigiiffiit aamma Tusassip akit qanoq appartinneqarsinnaanersut isumaliutigilluartariaqaraat ministeri isumaqarpoq. Inuit naalagaaffeqatigiit iluanni sianernermi aningaasartorujussuannginnissaat kissaatiginarpoq, Flemming Møller Mortensen oqarpoq. Kalaallit Nunaanni oqarasuaatilimmut Danmarkimit sianernermi Tusass minutsimut nalinginnaasumik 0 krone 22 øreqartinneqartartoq Tusass nassuiaavoq. Taamaammat Danmarkimi atuisunut minutsimut qaffasissorujussuarmik akigitinneqakkajuttunut tamanna nassuiaatissaanngilaq, Tusassimeersoq Flemming Drachsel KNR-imut mailikkut akissuteqarpoq. Coronamik tunillanneqarsimasut ilarpassui omikronip allannguutaanik nutaamik tunillanneqarsimasarput. Nunatsinnili piffissami matumani tunillaassuuttoqanngilaq. Omikronip allannguutaa nutaaq BA5 Danmarkimi aasap ingerlanerani tuniluunnerpaalissangatinneqarpoq. Danskit peqqinnissamut ministeriat Magnus Heunicke Twitterikkut allappoq. Statens Serum Institutip allannguummik taassuminnga tunillanneqarsimasut amerliartornerat sapaatip akunnerini arlalinni malinnaavigaa. BA5 omikronip allannguutaanit allanit napparsimarulunnerutitsisarnersoq takussutissaqanngitsoq ministeri paasissutissiivoq. Kisianni ineriartornera qanimut malinnaavigineqarpoq. Danmarkimi sapaatip akunnerani 22-mi allannguummik taassuminnga tunillanneqarsimasut 17 procentingajaapput, Heunicke allappoq. Nuummiit Kapisilinnut pisulluni arpalluniluunniit unammineq Nukap Extreme Running Race 2022 ukioq manna ukiuni qulinngortorsiorluni arpatsitsinissaraluа taamaatinneqartoq aaqqissuisut nalunaarutigaat. Atortut pisariaqartinneqartut pissarsiarineqarsinnaannginneri taamaatitsiinnarnermut pissutaasoq nassuiaatigineqarluni. Nukap Extreme Running Race Nuummi Illorsuaq Timersortarfimmit aaqqissuunneqassaartoq aaqqissuisullu inuttaat taakkuuinnartut ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Unamminerlu nuannarineqarluartartoq Nukap Extreme Running Race-imik ateqarunnaarluni Nukap Adventure Race-imik taaguuteqartinneqalerpoq. Ukioq kingulleq Nukap Extreme Running Race ingerlanneqarnerani peqataasut 130-upput. Naalagaaffeqatigiinni Naalakkersuisut siulittaasui Savalimmiuni Tórshavnimi ukiumoortumik aqagu ataatsimiissapput. Ataatsimiinnerlu Ruslandip Ukrainemut sorsunneranut tunngassuteqangaatsiassasoq Ilisimatusarfimmi aajunki Nasiffimmilu, tassa nunanut allanut sillimaniarnermullu Ilisimatusarfimmi pisortaq Rasmus Leander Nielsen naliliivoq. Naalagaaffeqatigiit siuttui Danmarkimi siorna ataatsimiimmata nunarsuarmi pisut allarluinnaapput. Savalimmiunili aqagu ataatsimiilerpata siorna eqqartorneqartunit allaanerulluinnartut eqqartorneqassasut qularnanngilaq. Russit Ukrainemut sorsunnerata kingunerisai qitiussagunavissut Rasmus Leander Nielsen oqarpoq. Så kommer der nogle af de ting, som desværre foregår ude i den virkelige verden med, at hvordan Nunarsuarmi massakkut pisut piviusut, soorlu russit Ukrainemut sorsunnerat, russinut assigiinngitsutigut pillaanerit, nunatsinnut pingaarutilinnik Issittumi siunnersuisoqatigiinnik uninngatitsineq, iluarsiiniarluni iliuusissanik nassaarniarnissaq, Amerikamiullu Issittumi akerleriittoqalersinnaaneranut tunngatillugu aqutsinerat oqaluuserineqassapput. Issittumi siunnersuisoqatigiit suleqatigiinnerat unitsikkallarneqassasoq nunat ilaasortaatitallit Rusland aamma siulittaasuuffeqaraluartoq avaqqullugu marsimi aalajangerpaat. Sulinerlu maannamut suli uninngavoq. Det arktiske samarbejde er jo virkelig udfordret. Issittumi suleqatigiinniarneq maanna unammillerneqangaatsiarpoq, pissutsillu piviusut tunngavigineqartorujussuanngornikuummata, soorlu Issittumi siunnersuisoqatigiinni oqaasiinnaat aallaavigalugit ingerlaneq tunulliunneqarpoq. Naalagaaffeqatigiillu nunatta Danmarkip Savalimmiullu siuttuisa piviusut aallaavigalugit isummersornissaat salliutinneqarluni. Nunanit allanit nutaarsiassat tullinnguullugit saqqummiutissavagut. USA-mi naalagaaffimmi New Yorkimi aallaasinik eqittaannakkanik maannamiit pigisaqassagaanni 21-nik ukioqalereersimasariaqarpoq. Sakkunik atuinermik inatsisinik sukaterineq maanna taama kinguneqarpoq. USA-mimi piffissami kingullermi aallaasersortoqaqattaarpoq. Illoqarfimmi Buffalomi pisiniarfissuarmi maajimi aallaasersortoqarpoq. Tassani angut 18-inik ukiulik qaamasumik amilik inunnik taartumik amiliunerusunik qulinik toqoraasimasutut pisuutinneqarluni. We do have a shocking rise in Saassussinerit annilaarnartumik maani nunami amerliartorput, ingammik ammip qalipaataanik immikkoortitsinerit aallaavigalugit saassussinerit. Buffalomi aallaasersortoqarneraniit ullut qulit qaangiutiinnartut naalagaaffiup Texasip illoqarfiisa ilaanni Uvaldep atuarfiani inuusuttuaraq aallaasersormat atuartut 19-it ilinniartitsisullu marluk toqutaapput. Aallaasersoqattaarnerillu kingunerisaanik New Yorkimi aallaasinik eqittaannakkanik siornatigut 18-inik ukioqalereersimasariaqarneq 21-nut maanna qaffanneqarpoq. Tysklandimi Berlinimi aqqusinermi pisuinnarfiusartumi biili sukkalisaarluni inunnik aporaareersorlu inuk ataaseq toqutaavoq. Arfineq-pingasullu ajoquserneqarlutik. Biili sukkalisaartorujussuulluni aqqusinermit pisuinnaat aqqutaanut pisimasoq inuillu pisuinnaat aqqutaatigoortut arlaqartut aqqusaarsimagai aviisi Berliner Morgenpost allaaserisaqarpoq. Biili pisuinnartunik aporaasoq pinnersaataarniarfiup Douglasip pisiniarfiisa ilaannut unissimavoq. Biilinillu aquttoq tigusarineqartoq politiinit uppernarsarneqarpoq. Biilinik aquttoq piaaraluni aporaasimanersoq ajutoortoqarsimanersorluunniit suli paasineqanngilaq. Timmisartortitseqatigiippassuit timmisartuussinissaminnik taamaatitsiinnarnerisa kingunerisaanik inuppassuit Londonip mittarfiini takusinnaasatsitut siuleriiaattorpassuupput. Siuleriiaattorpassuaqarnera sulisussaaleqinermik aamma angalarusuttorpassuaqarneranik peqquteqartoq timmisartuutileqatigiit pisortaasa nalunaarutigaat. Mittarfinni sulisut coronavirusip tuniluunnerani soraarsinneqarnikuupput. Inuillu maanna angallanneruleqqinnerat ilutigalugu sulisussanik amigaateqarnerup kingunerisaanik Europami mittarfinni uivernermik taamaatitsiinnarnernik siuleriiaattorpassuarnillu pilersitsivoq. Angalasussat ilaat pakatseqqasut mittarfimmi Lutonimi sivisoorujussuarmik utaqqisaqattaarsimallutik tuluit TV-kkut nutaarsiassaqartitsiviannut Sky Newsimut oqaatigaat. Siuleriiaattuni akunnermi ataatsimi utaqqillunga nikorfavunga, sulisoq ataasiinnaq isaatitsivoq, siuleriiaattullu nikinneq ajorput. I'm just waiting here for Akunneq ataaseq sinnerlugu maanna utaqqivunga, timmisartussaralu minutsit 40 qaangiuppata aallartussaavoq, taannalu qanorluunniit angumerinavianngilara. Qaqqap ima portutigisup, tassa 1300 meterit missaani portutigisup qaavani katinneq ulluinnarsiutaanngilaq. Pinngortitamiinnermik nuannarisallit Qaqortumeersut killavaat qaavani katinniarlutik aalajangersimapput. Piinsip sapaataani killavaat qaavani sooq katissallutik aalajangersimanersut paasiniarparput. Taamatut katikkusussimavugut. Gunnar Frederiksen aamma Maj-Britt Steensen piinsip ulluani uani qaqqap qaavani katinnertik Qaqugorsuarmut eqqaamasussanngorpaat. Puiunaatigut immikkut misigisaq allaanerujussuuvoq. Nulianngortoq aamma taamak isumaqarpoq. Nunamiittarnermi, nunamiikkaangama pilluartutut misigisarama. Soormiuna killavaat qaavani katissallutik aalajangersimasut? Eqqartulaarnikuuvarput sumi katissanerluta. Nersuarseerujussuarusunnatali qaaqqusikuluarluta uagutsinnut qamuuna attortinnartumik katikkusullunga uanga. Killavaat qaavata tungaanut katikkiarnerat katinnerallu kammalaataasa ilaata Paninnguaq Thuesenip drone atorlugu videoliarisimavaa. Aajukulu katikkiat katittorsioqataasussallu Qaqortukuluup eqqaaniit qummut ingerlaartut. 2,5 time siulliit tassani apuupput, taava siammarami ingerlaaqatigiit, taava kingulliit aamma 3 timeinnguliusoq apuupput. Katernaat kammalaataasa ilaat Kommune Kujallermi kommunalbestyrelsimut ilaasortaq Karen Maria Køgh qaqqap qaavanut apuuteriiginnarlutik katititsivoq. Misigisaq nuanneqaaq, pikkunaqaaq, puiornavianngilaq qaqugumulluunniit. Qaqqap qaavani katimmata eqqaani assiliisut aamma imaaginnavissimapput. Toqqissisimaneq ima takkuppoq imaani. Aalajangerluta tassa taanna, tassa uagutsinnut tulluartoq imaani. Nangaaqattaalaarnikuulluta sumiissanersoq. Killavaat aalajangeratsigu tassa. Katernaat sakkortuumik timersornermik soorlu qaqqasiornermik, arpannermik aamma immami nillertumiinermik misilittagaqareeramik katereeramik sissami aamma imaanut ikillatsiarput. Maj-Britt aamma isumassarsiaani ilaagami tassani qummukareeratta ammut apuukkitta angallatimik ikinnginnitsinni taava perusuttut peqataarusuttut immami aamma ikiimmaartut. Peqaterput nuannequtaanermut aamma imaat persuarseeqataanermut nuannersuarpoq. Angerlapallariarlutik, uffariarlutik, pikeriarlutik, pulaartut aggikaapput. Åben husiinnarpugut. Katernaat Qaqortukuluumi Uunartumiluunniit katinnissartik aallaqqaammut aamma eqqarsaatigisimagaluarpaat. Taamaalilluta Qanoruumi nutaarsiassaatigut takutereerpagut, tassuugu silassami ilimasaarut takutinneqareerpat Nuummi umiatsiaararsorluni aalisartup malinnaaffigineqarnerata immikkoortuata aappaa maani kanalimi nalunaaqutaq arfineq-pingasup qeqqa isiginnaarneqarsinnaavoq. Aqagu pisarnitsitut arfineq-marlunut Qanoruumi TV-kkut toqqaannartumik nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.